Halo teman-teman, ATL Indonesia. Nah, kali ini kita ada mereview ya varian dari Prokol. Prokol ini biasanya untuk flu ya. Ada ini variannya Prokol flu dan batuk. Jadi di sini disertai dengan batuk. Isinya ada paracetamol, dextromethorphan, HBR ini obat batuknya, phenylephrine ini adalah HCl ini adalah untuk pelega tenggorokan. Paracetamol sebagai analgesik antipiretik. Nah, di sini ya meringankan gejala flu disertai batuk tidak berdahak. Jadi di satu strip blister ini ada 6 kaplet. Oke, kita lihat bagian kemasan belakangnya pola seperti ini dan pastinya teman-teman harus melihat masa kadaluarsanya untuk membeli produk ini. Nah, untuk harga ya di sini saya dapat harganya untuk beli 3.800, sementara headnya di sini 4.784. Dan variasi harga 2.700 sampai 4.600. Jadi beda-beda harganya ya di tiap apotek ya atau toko obat. Nah, kita lihat deskripsi produk ini ya. Prokol flu dan batuk ini adalah kaplet yang mengandung ya biasa ya paracetamol, dextromethorphan HBR, pseudoephedrine HCl. Gunanya untuk mengatasi gejala flu serta demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan batuk tidak berdahak. Nah, indikasi umumnya di sini sama saja tadi ya untuk hal yang seperti tadi. Komposisinya untuk paracetamolnya isinya 500 mg ya kan. Dextromethorphan HBR-nya 10 mg dan pseudoephedrine atau ephedrine ini HCl 30 mg. Bagaimana dengan penggunaan dosisnya? Dosisnya di sini untuk dewasa dan anak-anak di atas dari 12 tahun penggunaannya 3 kali sehari 1 tablet. Sementara anak-anak 6 sampai 12 tahun 3 kali sehari setengah tablet. Jadi setengahnya untuk anak-anak. Untuk pemberiannya diberikan setelah makan. Nah, pastinya ya dalam hal penggunaan ini kita perlu ada hal-hal yang perlu diperhatikan ya seperti obat flu dan batuk yang lain. Yang pertama, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal ya karena mungkin akan memperparah ya. Glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, retensi urin, gangguan jantung dan diabetes mellitus. Itu yang pertama ya. Yang kedua, tidak dianjurkan penggunaan pada anak usia di bawah 6 tahun, wanita hamil dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Yang ketiga, hati-hati untuk penderita hipoksia, ya dia kekurangan oksigen. Lalu yang keempat, penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol, ya alkoholis mungkin dapat meningkatkan risiko kerusakan hati karena paracetamol hepatotoksik. Alkohol juga menyebabkan gangguan pada hati, perlembakan hati dan kerusakan hati. Lalu lanjut lagi, selanjutnya menyebabkan depresi pernapasan dan sudan saraf pusat pada penggunaan dosis yang besar dan lama, ya kan? Kemudian pada pasien dengan gangguan pernapasan seperti asma, emfisema juga ini bisa berpengaruh. Selama minum obat ini ya teman-teman tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Ini karena menyebabkan hal-hal yang tidak diinginkan bisa risiko ya. Kemudian lanjut lagi kontraindikasinya bagaimana? Penderita dengan gangguan jantung, diabetes mellitus, gangguan fungsi hati yang berat atau hipersensitif. Nah, bagaimana dengan efek samping? Nah, ada beberapa efek samping yang perlu teman-teman ketahui. Pertama, pemakaian obat umumnya memiliki efek samping di sini. Efek sampingnya apa saja di sini? Gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, bisa saja takikardi, aritmia, palpitasi, retensi urin, mengantuk dan mungkin mulut kering. Jadi penggunaan dosis besar dan panjang menyebabkan kerusakan hati. Nah, bisa saja efek sampingnya terjadi sakit kepala, insomnia, eksitasi, gelisah, tremor dan sulit berkemih. Nah, ini ada lingkaran ya warna biru di sini. Ini adalah obat bebas terbatas.
Oke, itu saja teman-teman mengenai prokol flu dan batuk. Semoga memberikan manfaat bagi teman-teman yang sedang mengalami gejala flu dan batuk, dan semoga cepat sembuh ya. Oke, itu saja teman-teman. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Saya Ahmad Le pamit. Bye.